Kohora Rongmongve LAMPS a chairman Rajen Ingti ahin pen Diring arat atum aphan school ahem achetai lapen tovar heihui kaselampi. Arni niphai 21 arni Duarbagori constituency angkang Diring polling station kaparlo Diring Lekthe arong atovar lapen lo kacharli ahem ahong juthai kapaklam asai Kohora Rongmongve LAMPS a chairman Rajen Ingti ahin pen mate aning keme pen rap pajirpon. Lasonsi Diring Lekthe arong arat mate youth atum pen pherangke atum along nangkethandun ateng ke Kohora Rongmongve LAMPS a chairman Rajen Ingti aning keme pen nelitum Diring arat aphan kanghon theparpik pen ajok nelitum Diring Lekthe arong along lo kacharli ahem ahong juthai kapaklam lapen tovar kaheno heihui sitame nangkaselampi ke nelitum Diring Lekthe arong arat lapen nelitum youth hui pen sitame alangli Kohora Rongmongve LAMPS a chairman Rajen Ingti aphan kachoro pajirlo. To pini nanglitum ladak, nelitum la Duarbagori pherangke atum aphan nangkehang aputhak nangthandun-ik tha. Chorolo aphrangsi pherangke bitung atum chepaduk chepalak pen pini ladak nangkehumri apot. Pini ladak nangkehang nangkok athe abangke lahenlo. Nelitum Duarbagori kaparlo ladak Diring polling station kaparlo. Ladak school hem arai malo. Alangli Rajen Ingti LAMPS, Rongmongve LAMPS chairman akehai. Alangli aning keme mane akhei adat alangli chinghon hepin pen ladak nelitum aphan nangkerap aphan, nangkerap apot alangliphan choro ri-un-e, lapen nelitum kadokave tame alangliphan chorolo. Pini alangli aning keme pen ladak nelitum Diring Lekthe along playground alangli aning keme pen JCB ahum van pen pini arnisi alangli akhei adat chepanahok pen chinghon hepin pen nelitum rat aphan nangkanghon pen apot alangliphan chorolo. Lapen ansosi aphrang alangli keklem kedam along nelitum ansosi chepadukdunpo pusi alangliphan choro parpiklo. Tangte la ladak, labangso aphir alangli akhei adat pen nangpi ke ladak kopi arong si puri ni ho? Ladak ke Diring Lekthe arong lo, nelitum la polling station abangke Diring amat lo, lapen Duarbagori constituency. Arong ke Diring Lekthe dei? Kalang.